mana ya? Wah, ini banyak banyak di sini ternyata. Wah, wih, teman-teman, coba, ayo bantu Tuan Gajah mencari ya. Halo kawan-kawan monster kereta. Wih, nih bertemu lagi sama Tuan Gajah. Tuan Gajah hari ini harus mencari anak-anaknya Tuan Gajah yang hilang. Kamu bantu cari ya. Adakah anak Tuan Gajah di sini? Tolong ya. Tapi ingat, sebelumnya kamu subscribe dulu nih channelnya Monster Kereta supaya kamu bisa nontonin Tuan Gajah terus ya kawan-kawan ya. Jangan lupa untuk subscribe channelnya Monster Kereta dan juga like, comment, and share ya. Di share juga nih video-videonya supaya banyak orang yang bisa lihat juga. Wah, ayo kawan-kawan, bantu Tuan Gajah mencari anak-anaknya. Apakah ada nggak ya? Wah, di mana ya? Wah, ayo Tuan Gajah mau mencari anak-anaknya. Di mana anak-anakku? Di mana anak-anakku? Wah, Tuan Gajah sedang mencari kawan-kawan. Wih, ada nggak ya? Wih, di mana ya? Wah, ini banyak di sini ternyata. Wah, wih, teman-teman, coba, ayo bantu Tuan Gajah mencari ya. Apakah ada anak-anaknya Tuan Gajah di sini? Wih, sekarang kamu bantu cari Tuan Gajah ya. Oke, wih, di sini banyak sekali nih. Ada berapa ya? Wah, kita hitung dulu ya. Bantu Tuan Gajah untuk berhitung dan cari apakah ada anaknya Tuan Gajah di sini ya teman-teman. Ayo tunjuk kalau misalkan kamu menemukan anak-anaknya Tuan Gajah kawan-kawan. Coba di sini ada nggak ya? Wah, tapi kita hitung dulu ada berapa jumlah yang ada di sini sekarang. Wih, ayo kita hitung dulu kawan-kawan. Ada berapa ya? Kita hitung. Wah, sebentar. Kita hitung dulu. Oh, wih, ini ada gede banget nih kawan-kawan. Apakah ini anaknya Tuan Gajah? Coba kita lihat. Wih, ternyata dia harimau. Berarti dia bukan anaknya Tuan Gajah ya. Wih, menakutkan sekali. Dia monster harimau ternyata. Wah, kita lihat di sini ada siapa ini? Wah, ada ember ajaib nggak? Iya, ada di sini ternyata ember ajaib. Wah, kawan-kawan. Nah, sekarang coba kita lihat ini siapa ya? Ini Thomas ternyata. Wah, Thomas anaknya Tuan Gajah bukan? Bukan ternyata kawan-kawan ya. Tapi sekarang kita hitung dulu. Ada berapa jumlahnya? Kamu bantuin Tuan Gajah buat berhitung ya. Tuan Gajah butuh bantuan kamu untuk berhitung. Mulai dari sini. 1, 2, 3, 4, 5, berapa? 6. Terus 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Wih, banyak sekali. Tuan Gajah harus mencari 21. Di antaranya pasti ada anaknya Tuan Gajah. Kamu tahu nggak yang mana ya anaknya Tuan Gajah ya kawan-kawan ya? Wah, kamu bantu dong. Dilihat warna apa ya yang anaknya Tuan Gajah ya? Di sini soalnya banyak sekali. Wah, kita lihat kalau yang tadi ini apa namanya? Ini kereta Thomas. Apakah dia anak Tuan Gajah? Bukan ternyata. Berarti kita simpan dulu. Tuan Gajah kangen ingin main sama anak-anaknya katanya. Coba. Kalau ini apa ini kawan-kawan? Wah, ini climbing rescue. Ini untuk penyelamatan. Apakah ini anaknya Tuan Gajah? Bukan ternyata. Wih, wah, di mana ya anaknya Tuan Gajah? Ini bukan ya? Wah, kalau ini apa? Coba aku baca dulu. Oh, ternyata ini Express Train Super. Wah, ini kereta api super ternyata. Wah, ini dia anaknya Tuan Gajah bukan kawan? Bukan ya? Wah, tapi dia nyala. Oh, dia bisa jalan ternyata. Coba. Wih, dia nabrak Superman. Wah, dia bisa jalan kawan-kawan. Dia selip kawan-kawan. Wah, ternyata dia bukan anaknya Tuan Gajah nih. Wah, oke, kita simpan dulu ya. Coba. Mana ya anaknya Tuan Gajah? Udah ketemu belum sama kamu? Kalau ini yang besar ini apa ini kawan-kawan? Wow, ini ada robot harimau. Wih, keren sekali kawan-kawan. Wah, ini robot harimau yang sangat besar ternyata. Wih, dia anaknya Tuan Gajah bukan ya? Oh, bukan, ternyata dia temannya Tuan Gajah di hutan kawan-kawan. Berarti dia bukan anaknya Tuan Gajah. Wih,
Nah, kita lihat lagi. Nah, ini. Wih, ini siapa nih? Oh, ini masih Molen. Apakah ini anaknya Tuan Gajah bukan? Aku bukan anaknya Tuan Gajah. Ternyata Molen bukan anaknya Tuan Gajah, teman-teman. Wih, yuk kita simpan dulu saja. Nah, ya, dilihat. Ini siapa ini? Wah, ini mobil ini. Wih, ini mobil Jeep untuk main. Wah, dia bisa jalan, kawan-kawan. Keren ya. Wah, dia bisa jalan sendiri. Kita ini kan. Wih. Wah, dia anaknya Tuan Gajah bukan? Bukan ya. Nah, coba sekarang. Wih, ini apa? Ini anaknya Tuan Gajah bukan? Ini warnanya kuning. Oh, tapi kan tadi Tuan Gajah warnanya orange. Wah, itu warnanya pink ya Tuan Gajah ya. Oh, ini nggak bisa jalan sendiri, harus jalan sama kita. Oh, ini ternyata bukan anaknya Tuan Gajah, teman-teman. Wih. Nah, ini anaknya Tuan Gajah bukan? Hah? Anaknya Tuan Gajah bukan ini? Oh, bukan ya. Iya bener, bukan anaknya Tuan Gajah ini. Wah, ini apa ini? Wah, ini mah dinosaurus pemakan daging. Apakah gajah memakan daging? Tidak. Nah, gajah itu tidak memakan daging, tapi mereka memakan daun, kawan-kawan. Berarti ini bukan ya. Ini bukan anaknya Tuan Gajah. Wah, yuk kita simpan aja. Nih. Nah, ini. Ini tuh pencuri telur. Tahu, ini dinosaurus yang suka mencuri telur. Apakah ini anaknya Tuan Gajah? Bukan ya, karena Tuan Gajah itu tidak mempunyai anak yang suka mencuri telur. Wah, dan juga ingat, mencuri itu tidak baik ya. Jadi kamu tidak boleh mencuri, kawan-kawan, karena mencuri itu perbuatan yang tidak baik. Wah, terus ini. Wah, ini apa? Wah, kalau ini mah Frozen. Ini kereta Frozen. Apakah ini anaknya Tuan Gajah? Bukan ternyata. Ini karena ini adalah barang, bukan hewan, kawan-kawan. Wih. Nah, kita lihat lagi di sini. Oh, apakah? Wah, ini juga, ini mah kereta. Ini kereta warna merah dan warna kuning. Ini bukan anaknya Tuan Gajah, kawan-kawan. Wih, ayo kita lihat lagi. Ini. Wah, ini juga truk. Ini fire truck. Ini untuk membantu keselamatan orang-orang yang sedang dalam kebakaran. Wah, ini bukan Tuan Gajah. Ih, mana ya? Ada nggak nih? Ayo, coba lihat. Ada nggak anaknya Tuan Gajah di sini? Wih, kalau ini apa ini? Oh, ini adalah kereta MRT yang ada di Jakarta. Wih, dia ada lampunya. Apakah dia bisa jalan? Wah, dia bisa jalan, kawan-kawan. Wih, keren tuh. Wah, MRT ini bisa jalan deh, lihat. Wih, dia bisa jalan sendiri. Nah, kok mati? Hah, kayaknya habis baterai ya. Kenapa mati? Ya sudahlah, kita simpan dulu. Wah, apakah ini anaknya Tuan Gajah? Bukan ternyata. Ini? Bukan. Kalau ini apa ini? Ini fire engine. Wah, untuk mengatasi kebakaran juga ini. Oh, ini bukan Tuan Gajah. Nah, ini apa? Ini eskavator, kawan-kawan. Ternyata ini bukan anaknya Tuan Gajah. Wih, ada nggak ya? Mana ya? Ini tinggal ada 3 lagi. Mana anaknya Tuan Gajah? Yang mana ya? Oh, wih, ini bukan? Ini mungkin anaknya Tuan Gajah. Sama, bentukannya bulat, gendut. Wah, tapi ini bukan ternyata. Ini truk molen, kawan-kawan. Ini bukan anaknya Tuan Gajah. Ayo kita simpan. Hah, ini ternyata. Wih, ada 2. Ih, Tuan Gajah punya 2 anak. Wih, wah, Tuan Gajah ternyata punya 2 anak, kawan-kawan. Wih, mereka bisa main bareng ternyata. Wih, mereka bisa nempel gini. Wih, lihat. Terima kasih teman-teman. Kalian sudah menemukan anak-anakku. Sekarang aku mau main sama anak-anakku dulu ya. Wah, kayaknya Tuan Gajah bisa main bareng sama anak-anaknya nih. Wih, lihat kawan-kawan. Akhirnya Tuan Gajah bisa main bareng sama anak-anaknya. Wih, kita jalan. Wah, Tuan Gajah main bareng sama anak-anaknya. Wih, keren banget nih. Wih, Tuan Gajahnya main bareng. Wah, jalan-jalan. Selamat bersenang-senang Tuan Gajah. Kawan-kawan, untuk hari ini kita cukup sekian ya. Jangan lupa buat kamu yang belum subscribe channel Monster Kereta, subscribe dulu supaya bisa besok main lagi sama Tuan Gajah untuk mencari anaknya. Terima kasih kawan-kawan. Jangan lupa kamu untuk rajin belajar dan juga rajin menabung agar jadi anak yang pintar dan juga jadi anak yang kaya raya. Terima kasih, bye-bye.